Uriana hinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapuka mapa menggota sadarion marhite sian online YouTube. Jumulo mahita martangyang di bagasan roh tabe martangyang mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 565 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadian na tumopal langit dohot tanaon. Amen. Mengasahon debata, say hamonangan do ulahonota. Ngot maho ale parhinaoloan, tarsunggul maau dibuha siang hari. Pujiokku maho di tonga-tonga ni akka bangso ale Tuhan, endehonokku maho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pardengkan bahasa na sumurung. Namarpungu do hami dison, mangido tu hosyan nasa rohanami.
Saya tabai mahaporsion nami, jala pargogoi hami, asa tarulah kami parange na denggan, songon na pinangido ni roham sian hami. Saya ramoti hami rodi hasusudan ni bohal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Marede mahita sian buka de nomor 714 ayat 1 ayat 2. Tangi kamu ma patik ni debata, ima patik paopaton dohot lapatanna. Patik paopaton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggu i. Dina ono mari ma ulah hamu nasa siulamuna. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homa ngula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Adina ono mari do di topat debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibahani do ubahan na di paspasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Tia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon. Ido sahatna, rap mangido gogo mahita tu debata, laho mangulahon na hombar tu patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende mahita sian bukan di nomor 623 ayat 1 ayat 2. Diriku
tatopoti madosata ali amanami jala debatanami na di banwa gijang pargogo na sohatu dosan pardenggan bahasa doho jala rori sa leleng-leleng na doa siniroham say marpamuati maroham di hajatan nami jala say unang beingot akka dosa nami ay jot-jot dohami mardosa marodopokko jala jot-jot dohusung kuli hami rimasmu marhiti sian pangalawasyon nami di hatam ali Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalawasyon nami unang alang asin ni roham say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga taringat Tuhan sesan ni dosa. Songon sitong na mangulu au nina Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakku mida hamatean ni parjahat. Na lomodor hakku mida hamu mulak ni parjahati. Tumadikon dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon madi debatana dikijang. Amen. Mari dimahita sian buku Eden nomor 127 ayat 1 ayat 4. Kama bibelta jalata jaha mahata ni debata nagabe turpuk epistel tuhita di bingguon ima natar surat di poda biduonom mamuka sian ayat onom 1 ayat 10 sada marsikat sorin mahita majahasa mangurai halangguson lau maho ale sigurbak ulu marsiajar tu porhis para tatehon ma akka dalanna asa marbisukko
nang so adong di ibana iduk manang partogi manang pangarajay. Saya dipadiri dobo halna di pertaonan logo niari. Di papungu-pungu do si panganon na di hamamasan ni kotilon. Sadia lelengon modom-modom ho alesi gerbakulu, sadi hari peho hehe sian pedomamon, Otik nari modom, otik nari mondohodok, otik nari bangun sipu tangan, laos peak modom nimmu. jadi Roma hapogosonmu songon halak panamun, jala haraparonmu songon halak parlobu-lobu. Ima saatna, martua mahalak na tumanghihon na hatani di bata, jalan na pepsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 700 sada ayat 2. Taha tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai. Imanan tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian senton di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhatta, natumaon na marnit di panghuman ni silatus, namata terpajal do ibana di hau pinar silang, natuat tubanwa torudung ditanom, namulak mangolu di hari patuduhon, nama naik tu surgo, laho udul tu siamon ni debata Jehova amanai, pargogo na sohatu dosani. Disima ibana, paima mulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di perbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatain na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 470 sada ayat 2.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate roha dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe jamita di minggu tasadarion dienet sian Kolosi bidutulu memuka sian ayat 22 sahat tu ayat 25. Kolosi tulu ayat 22 sahat tu ayat 25 songono mahatana kangihok kamuma si paingot tu ina ama dak danak dohot anak somang. Hamu akka anak somang oleh hamu ma akka iduk muna na di tanoon di nasaluhutna. Unang mapangului di mata hamu songon na mabuat rohan ni zolma marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani. Sian rohamu nama ulahamu nasa sibahenom muna songon na Tuhani dada tu zolma. Ingot hamuma siat Tuhani do jalo muna si tiano ni balos ni Tuhan Kristusima oleh hamu. Aina mangulahon hageduhon porsanon nado naniulanai swadong masa parnida ni daun di bohi ima sahatna. Selamat hari Minggu ma lihita akamang kainanami akadak danak remaja nang napasubulung saluhutna ruas ni huria nitu hatta na madohoti ibadaun marhiti ibadah online pinatu pani huriata kamanga kainang sudedo natinopan ni debata tarlumubi ita akazolma ikon marture saluhutna akaulaonna ikon adong akaetika rahut-ruhut naikon si daonna si ulahononna si jamotononna jala si ulahononna jala aturan ruhut-ruhuti ipasahat debatadoi semulayak kahorong dak danak akka naposo ama ina bahkan didok tu akka anak somang boha sikap boha etika naikon siulahononna tu iduk somangna di bagian na asik siat turpuhona kamanga kainang pikimangula Tuhan Yesus ngajamot dipaingot dihatahon pabuah datung tumibo anak somang senidukna dak tumibo na sinuru sian na marsuru dak tumibo na majala ubah dohot na pasahaton ubah salinai dada tumibo anak somang sianidukna alanido adong akka aturan adong akka etika ni sikap boha si patupaon boha si ulaun boha parturena saluhutna aikon dengan marture
Khobar tu nani aturhon ni debata. Bohado sikap ni aka anak somang meradopon iduna. Dada holan name matuhi aturan na disepakati. Dakolan mangihuton akar ruhut-ruhut naung disepakati oleh kedua belah pihak. Alhai umar gasiani ubagas yani dalam laho mangulahon dalam laho mamarangihon ruhut-ruhut saluhut naing idoben na diaturhon debata buhasi kabi jala ikon dirajumi. Setiap orang harus meyakini bahwa itu adalah aturan dari Tuhan. Setiap orang harus meyakini bahwa apapun yang harus dia lakukan, apapun yang harus dia patuhi, semuanya itu diaturkan oleh Tuhan. Dan apabila itu dilakukan, itu didasarkan atas takut akan Tuhan. Mangula mangihutod dasar nama biar mida debata. Ala ni tardok ma biar mida jauh bado ujahan ni. Molo dipatuhi aka anak somang na niaturhon ni iduna sasitonga dada holan semata-mata lahu makabiari idukna. Tetapi itu adalah penampakan bahwa dia takut akan Tuhan. Atau ngakadia ma siulah hononna. Iduk Apostel Paulus mengajari akar ruas na di Kolose na masuk tu horong ni aka anak somang molo di dasar hon nasidai ala ni biar mi dari bata atong sikap na parjolo na ikon parangi honon nasida undak kolan sebatas mangoloy di mata. Unang diulahon-ulaon ala nama biar midai duna. Unang diulahon-ulaon holan sekedar membuat roha. Asa jagar idaun. Asa burju idaun ni duk somangna. Unang saya naringgas mula-ulaon HP holan asa denggado di ida idukna duk tudal siani tang diula be ulau ni doh denggan ido benar doh Apostel Paulus unang ma pangoloy di mata hamu unang pangoloy di mata jangan tunduk kepada induk kepada tuanmu hanya ketika dia berhadapan muka denganmu. Unang songon nama buat roha. Jangan hanya mengambil hati seolah-olah baik. Hape sasitong ngadang denggan. Say hera na berzuro hana mula-ulaun. Hape holan nama buat roha. Taksi patu baun ni. Aka anak somang nama kabiari de batai. Alai molo jinalo ulaun sian induk somang diulahom mai sian bulus ni roha diulahom mai alani nama biar mida debata dia melakukan itu karena itu adalah tugas pelayanannya diulahoni alani hauduhon nado biar mida debata alani dohonot makamanga kainang di ida manang so di ida jolma
ibana mula-ulau ni diulahon doh dengan diulahon sian bulus ni roha ala dirajumi di ida de batadoi saluhutna namangihut akamangak kainang molo niula siulaon asa denggan mardalan rajuma maimi na umangat dada matupahon tu solma alai patupahon tu de batado patupahon tu de batado daksolan tu iduk somangna alai mangulahon sian bulus ni roha karena kita mau ingin melayani Tuhan. Jala digicang ni saluhut na ya kamang kainang meloniulau siulaon unak kolan sebatas menunggu upah asa unang gabe pekerja pangula naholan padopon upah hita alai rajuman nama perbuan inani ulana upah dari apa yang dia kerjakan sebagai penampakan takut akan Tuhan, upahnya adalah dari Tuhan. Sian dia upana ajaran ini debatado akai duk somang patupaho nak kaulaun na dinggan mangoloi iduk somang ala nama biar mida debata boy doi mardala doh denggana kamanga kainang salinai ala dasorna uduk tu debata setiap kita melakukan sesuatu kegiatan dan hidup kita didasarkan kepada takut akan Tuhan itu akan membentuk integritas sikap hidup yang baik pangalahon naringgan ias rohana ias nang pikiranna salinai dengan integritasna aka naung marna punahon integritasna dengan jalama biar mida debata gawe tubuh mas semangat tubuh ma pakilalaan berkembang ma motivasi nadinggan gawe sian ias ni rohana mangulahon ragam ni akaulau ni integritas yang baik akan menghasilkan motivasi yang baik dan ketika kita sudah memiliki motivasi yang baik kita juga akan memiliki konsistensi yang baik dalam mengerjakan pekerjaan. Akamanga kainang hatani debatado mengajar hotu hita ikon uduk anak somang tuidukna aladang tumibo anak somang sian idukna sianido akamanga kainang lembagas botota ahado lafatan ni loyalitas akka anak somang nama biar mida debata di patarida honido loyalitas nadinggan tuiduk somangna dia akan sepenuh hati memenuhi apa yang diinginkan apa yang dibutuhkan oleh tuannya karena terlebih dahulu didorong oleh integritas yang baik motivasi yang baik dan selalu konsisten dengan apa yang disepakati sehingga loyalitasnya kepada pimpinannya akan semakin baik dan ketika itu sudah ada tentu pekerjaannya sikapnya dalam melakukan kegiatan itu akan dilakukan dengan disiplin yang tinggi dan orang yang memiliki disiplin yang bagus tentu akan menunjukkan nilai sebuah
responsibility atau tanggung jawab yang baik dalam setiap pekerjaan. Orang yang melakukan suatu kegiatan, pekerjaan tanpa ada disiplin, tentu tanggung jawab juga tidak ada, pasti akan menghasilkan produksi pekerjaan yang tidak baik. Alai, malu adong kedisiplinan, adong tanggung jawab, tarlumobi ala nama biar mida debata, gawe sailas roha mengulau-ulau nih. Kita akan enjoy melakukan pekerjaan itu tidak lagi menjadi beban bagi kita. Las rohana, ada sukacita, dan dia rasakan sukacita itu dari Tuhan. Sehingga setiap pekerjaan yang harus dia lakoni, dia akan melakukannya dengan baik. Karena sudah telah diisi dengan sukacita dari Tuhan. Dan adong dapat siania kana marungut-ungut. Dan adong dapat tarida sian sikap na terbeban. Sonang rohana mangula akaulaon. Jala daoma sianak kanok somal tabigi asal bapak senang. Alai dengan jamot ramot uzunga sai dihanguluhom ma ulau ni. Akamanga kainang iduk somang do pasahaton ulaun. Tuanlah pemberi kerja. Anak somang mamang ulahon. Alai kodadong interaksi yang baik. Molo so dijamoton Paulus pe diturpuhon tu sikap ni akka iduk somang. Alai ikon adong do nama si palianan. Molo gabe uduk anak somang tu idukna. Iduk somangi petong. Iko dihaholongi ma akka anak somangna. Molo dung denggan mangula anak somangi diparrohahon. Iduk somangi ma mangalehon akana pantas jalona tong ma di bagasan las niroha akka iduk somangi pasahaton napatut gabe si bahen las niroha ni iduk anak somangi jalai korrajuma doi ulaon na denggan naikon si patupaon ni iduk somang alani biar ni rohana mida debatado. Dakolan anak somang naikon uduk tuan tuiduk somang alani Kristus alani debata. Songrido nang iduk somang pe ikut dihaholongi ma akka anak somang na. Setiap majikan harus mengasihi dan menyayangi makaholongi setiap hamba yang bekerja padanya. Jangan merampas hak-hak orang yang bekerja bagi kita, tetapi berikanlah yang pantas. Berikan tanggung jawab. Pasahat nagawe naikon si jaloni akka anak somangi. Jala didasorhom mai alani biar mida debata. Amin. Martang yang mahita. Melihat Tuhan dihatam nang saur itu ngatongan ni parsoran nami di bagasan sadarion harga hatam paingotok kami asa uduk kami tuak kana marsuruh kami ngolo di paingot hatam ikon uduk anak somang tu iduk somang. Ido paingot to kami asa uduk kami Tuhan mangulak kaulaun nami ay sedong go iduk somang nami. Jala hulaho kami may ala biar midaho. Jalo hami go siako gabi dang adong beban ni hami lau mangulak kaulau dawa kana marungut-ungut baliksa marlas ni roha hami. Gabi marlipat gadda gugu.
Allah naung didongani ho kami. Ngadong motivasi na denggan. Kami berdisiplin kami di perdalanan ningulu nami mangulak kaulaon. Tarida loyalitas na denggan. Perperbue dipertanggungjawab pun kaulaon na. Gabi mabain las rohani duk somang terlumubi las roham Tuhan. Dinaolo kami mangulahon-ulahon hobar tulomo ni roham. Pasu-pasu mahami saluhut na Tuhan terlumubi dinalaw mangulak ka ulaon nami. Pasu-pasu nang saluhut na karuas ni huriam nama dohoti parsauranon. Dinarap beribadah maraminggu kami payuti huton acara ibadah online non. Homa nama masu-masu saluhut na karuas ni huriam. Ibotohotu ato tunga ka pergumulan nami. Akan nama bay marsa kami ala niya kiadan ni portibiodo be. Asima roham. Tuku pasahat kami matuho. Homa na manariho kami madongani kami tarlumubi mamasu-masu kami ala ni asi do tolong ni roham. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin. Tajak kumah hatan itu hata maredde mahita lausuhut ma papungu pilihan. Tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di banua gicang hodo haroron di saluhut silehon-lehon na dinggan duhut nasa ulibasa na mauliutus kasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sa jalo megabi uap na husus di jalom pasu-pasu meja laramoti asa huparhasia kami pilihan non patibulhon harazaun muli tonga-tonga ni huriam dohut di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam kiri-kiri hami madok maulihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku osadohon kokoki Rodi saluhut martaku upasahat itu nasuhut satoku do. Aliyaman namin na di banua gijang sa pinorbadia magwarmo. Sa Roma harazaunmo se saut malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari. Sisa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Udah kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho, dona puna arajaun,
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon madamina tutotim. Amin. Selamat hari Minggu Marita Saluhutna.